Akhensa ku mpfulele channel ya Matimba Emmanuel Maluleke YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel yi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. Xana vanhu va Red Room lava va nga ya aka tin'anga letiya to khendzisa rifumo ra ngati, xana timhaka ta masangu va endla xana ke kumbe a va endli na? Vanhu lava ya timhaka ta masangu va endla va kha muroho. Swilo leswiyani swa ku byela ku wena sweswiwani famba kha muroho na munhu wo karhi, famba kha muroho na munhu wa so. Loko mo languta that's why mi kuma ku van'wanyani va rhandza ma-2000 loko hi swi veka hi ndlela yaleyo, van'wanyani va rhandza ti-sugar mama. Swi ya hi ku loko i ya le i ya tsamba rifumo leriya, loko va ku byela i va vutisa hi timhaka ta masangu va ta ku byela. Swin'wanyana va ta ku byela ku yini, okay miroho i ta kha na nsati wa wena ntsena, a wu khi na mani na mani, i kha na nsati wa wena ntsena. Loko nsati wa wena a ye livhini yaleyo mi yi tivaka vatswatsi, i ta tikhoma na wena. Loko a ye livhini va ku byela ku okay loko a ri livhini i nga tshuneli kusuhani na yena. Van'wanyana va ta ku byela ku i nga dyi swakudya swo swekiwa hi yena loko a ye livhini. Van'wanyana va ku dyana, swi ta ya hi ku ndhawu yaleyo yi fambafamba njhani. Van'wanyana loko va ku dyana wa dya, van'wanyana va ku a wu dyi. Van'wanyana va ta ku hayi loko a ye livhini ma wisa aka sangu rin'we a hi problem. Swi ya hi swipimelo swa ku wena i ye ka munhu wa njhani a fika a ku byela ku okay la loko ni ku nyika leswi ka timhaka ta masangu milawu ya kona hi leyi. Van'wanyana a va ku arisi wa wisa na nghamu, van'wanyana va ku arisa. Ivi loko hi ku wa huma ke, van'wanyana swi ta ku byela ku wa huma. Loko i huma vhiki na vhiki i fane i make sure ku ri ku endleni ka khiwa. Hambi wo ya kha na mani na mani kwale handle a hi problem. Xikulukumba i kha i fida muhisa luya va nga ku nyika yena, sesiya luya va nga ku nyika yena, boti luya va nga ku nyika yena ku a ku endlela mali. Se van'wanyana mi kuma ku loko va kha va endla swilo sweswo va kha va sacrifice, va kha va fida xilo lexiya ku xilo lexiya xi kota ku generate mali yi nghena why. Loko mo languta van'wani ze ni endla contact laha, van'wanyana loko vhiki na vhiki i make sure ku ka Malamulele i na Mhlekisani, a Giyani i na Mhlekisani, a Thohoyandou i na Mhlekisani, Tembisa, Soweto na vo Alexandra. I va a kha swi tiva ku vhiki leriwani ni ya kha kwihi miroho, kumbe va ni kha ni fida xilo lexiya xi va xi kha xi generate mali more and more. Hi ku endleni hikuva a tirhisa ngopfu system ya masangu, because swin'wanyana swi hanya hi chukele. Mi ta ni twisisa vatswatsi ku ni vulavula yini. Swin'wanyana swi hanya hi chukele ra munhu wa xinuna or munhu wa xisati. Mi kuma ku loko ku ri munhu wa xisati a ye kona kwale a Red Room, Red House ka rifumo ra ngati ka tin'anga letiya to khenisa, mi kuma munhu wa kona a ri na 6 wa ti-boyfriend or 6 wa vanhu lava hanyaka na vona. Ivi mi kuma ku vanhu lava na siku na rin'we a va hlangani no hlangana. Mi kuma sesi yaloye loko i ta mi diza n'wina vavanuna va yena, mi kuma ku a mi xavela na timovha, a mi nyika xin'wana na xin'wana lexi mi xi lavaka. Se timhaka ta masangu va endla vanhu lava, danki.